kwenekia obukoreri obuya asensemo y'ekisene na gwetoria ekegori kia angio niga bagwatani bekiombe kia Nyakome family bekera nase skuru ya Nyakome ile kubasegeta aborokigwa bensemeyo bagukwana chinga kicho nigo bono baenekia guchakia umurubiri uyo asensemo ya marani chinga kibara koletaro yabo uchase chiskuru chonsi chira asensemo ibunge ya Kitutu Church North nonya nabo nigo bono baruru kuboria uchasa abaibori asokubwaterana negati yabo kwenekia una kubwaterana bale naborokigwa babo elio kwenekia chimbwa chingia kwenekia chira segati yaborokigwa muri Kito Frida Kerubo agotumanya senjero wikira kubwatekana nebikore byaborokigwa abange korokana gutiga eskuru ime ya Kitutu Church North niga babwatani bekiombe gia Nyakome family baimukire gatambukiro kyo gotarira chiskuru eli kubasegeta aborokigwa bo okwana kurase skuru ya Nyakome ime ya marani nigo baerera ekirenga kyabo elio koene kyango kine bali birengo bichisemi ime yorogongoru Nyakome family nege kunde ke bwata abantu 50 etwachitamo egange nene yo advice y'abana cy'skuru erigera abana bakoromokia baete amasomo abo nande bacho gwekonya ekero twari gwetana na cy'skuru cyeto kya Kitutu Church North etwaro chenga cy'skuru chinyinga nchibwato obolemerwa mborobi obolemeru bwa abana okonyora omwana agosoma biya lakini wikagatio tige skuru bono ekero twachite kurigereri batakoranga yati gatochame kundi ekega erigere tobe tugweta chisukuru na gukwanira abana erigera abana mbasira erigera nali barasoekera asime baso nonya nabo nigo barwa esegeto gochia ase aborokiwa okora omukia eri gwekonya asa matuko abosio oboigo nigo baboria abaibori kubwaterana na aborokia eri kwenekia obokoreri obuya siya itengima ekene yenero niengiya osegange ngiya yokubwaterana asa amasomo aito ekiagera gochimotuga iga amasomo nararache gokonya abana baito amare makeire ebinto bono egento getigare toro noko abana chisemi erinde bache gwekonya bache kwegambera gochimotu nabo bamenye obugimo obuya bono tiga twatebire ngambuya mono nandekero turakwanira abana baita ase skuru ya Nyakome abaibori tobakwanire n'abarimu erinde kubwaterana asa amayiga ayo atatu amasomo aimoke igoro na abaigo abana baito banyore chisemi chingi ase kusiya itengima chinga kyecho boigo mbaeneke buna obotumeki bwa mariogo yogotindia no kuborwa kwembwa engia ngati ya biribirire aborokigwa gotiga eskuru na boigo gokoria bobe ase amasoma abo igo onye tutagete gotwara abana abaya guchimutwe nanda abana babwate omweleke omuya goika abana batware discipline goika abana batware egangengia nando mwana for example osoira samana drug and substance abuse mwana itaweta masomo igorende tuliga igakoba kwanira obakorera mentorship na koba motivate asoko bachiza wadi na ana libara koromoki bona abana baito ekero ne group yetu aligerete twarochenga abana baito gotwara bali challenges in terms of discipline na sayo abana baito banyora obokongwa sama soma abo bona tukaranga mbuya tobekanamo asege kundi ekeiga erine tukwanira bana ita skuru entire Kitutu Church North na elio banyare kokoromokia banyare ko ba disciplined elio discipline yamana koleta okoro kuyasa asiki skuru na okoro kuya kolete amatoke amayase society elio abana baito bache koba nama nobogimo buya asichinga kire motu Kerubo Frida Ensoko TV